24 रामचंद्रघाट विधानसभा bai khopjak Paglabari ADC village Olong Kamingni Takhok Sorno Debormani Bihik Bukhuk Ili Deborma Kwbangma salni simingno sak hamya thongaro klaijak khorokni bwsatwi sak hamya tatino nukhungo tongwi ma tongjamani phiaba sak najaknani rang khoksa kwrwi nukhung chugyani bagwi sak hamnok rogo thangwi manya abono khnawi 24 Ramchandraghat Vidhansabha ni Tipra Motha OITF tai TWF ni adongjuk adongsong thangwi dakhuk Sorno Debormani nukhungo thangwi bukhuk Ili Debormano thangwi chubawi kha sakni je mansa sal kwbangmani simingno chugya nukhungni lukurokni mokol bwskango eba chugya nukhungni lukurokni o nukhungo thangwi chubamung relaimani sal kwbangmani simingno tabukbo choya chubalaimani Tiprasa Dopha hamjakmani bagwi maya gwnang kha gwnang hamjak kwrwng eba dophano twijlna kwrwng ha bubagra Prodot Kishore Deborma bo lukurokno somininglo chubawi tongo abono twino tebo lukurok kha khama phaiwi tabo lukurok salbrumno chubalai tongo kwrwng kamio tini o chubamungo thangwi manjagoi kha 24 Ramchandraghat Khowai Political District ni Secretary TWF ni Bokhuk Sotapha Deborma tai OITF TWF tai Tipra Motha ni joto sengkra song tini thangwi chubawi kha dakhuk Sorno Debormani nukhungo dakhuk Sorno Debormani bihi bukhuk Ili Debormano lukurobo khairogwi tongha hangke chubano muchungkhe chubawi mano norokno chini Kok TV ni TV screen no phone number tai borokno account number rewi rinai chubano muchungkhe norokbo chubaw hormano account tei dakhuk Sorno Debormani account number o naitongdi chini Kok TV ni bisingtwi o mangpili no morogi mani sal bwsuk romwi hayang klai tongna 15-20 din dok ungkhana ayo hamya oमफ्राय taisa khowai tlang thangka khowai tlangrwi hamyangwi khowai ni taisa jibi di hotoka oमफ्राय am bagino ang tabu ang jibi de horo hore tab yago rang khoksa kwrwi dok nokorang mai kwrwi hingke tebo sabo mangni gwnang tei 4 mas ni chari botongo abono taku bokrok jotono ang mungsani ang kita suwada baji Hambai jotono sangdini oro 24 Ramchandraghat bai khopjak chini Nolongbari 1 nong wato belaino kha hamja kha dukho jononi ko belaino kostoni khnawi nai sangtini oro kwrwngni bisingtwi bana sini sungja manteke sangtini oro sini kaisa bukhukjak sori hamya hini khnawi ekdom serious abo mutwi serious hinui sanani motoya bini serebo tongo kaisa tei kaisa beto 4 bosor wngkha tei ta kusum wngkha gai 4 ma choliwi tongo bobo tabo jibi sakhamnogo sori hamya klaijak ekdom serious wngja sungbono tini sini sungja mansa obono no sungtini rinani hinui phailekha kai khaganang lukurokbo rinani muchung thangkai sung description line lingo number dirwano phone account number dirwano oro koi khagi sorry obo sung sido tini oro simiya sung sorry hamyawa simiya sung je Tipra Motha asaimani hoite sung thima jaga boriwo takaisa boro accident ang tongkha sugyang tonghoro boriwo takaisa boro porikha rinani rang kring tongkha sung orobo omo haike riwo sung tini oro sudo sorry hamyawa simiya sung thima jaga khote rela mane sung khasi thaglaya sung mo maso riyani din hini sini o sung riyani din hini sini o maso kuskuriku amte haini kurini bisingte pano sung tini oro sini je mansak kha tongma bai dukhu kosto tongma bai bini o sugjaya khnawi sung tini rinani mapili